Ci neucuba pike that. Peue hana beulaku dari jameun keu jameun ka dijok memang syariat Islam nyan di nanggroe Aceh. Na neujaga. Teungoh masa ureuëng nyan teungoh geupeujuang droe keudroe geuh syedara meutuwah. Nyan. Teungoh geupeujuang droe geuh keudroe, apapun cerita. Apapun alasan jih. Bah, apapun alasan jih hana nyang adé. Meunyoe memang adé ka jameun kon ka adé watée peumilihan, watée masa damé kon. Ka adé nyoe 18 thon ka. Hah? 18 thon ka peue na reuncana jak meukat ayat kitab suci Al-Quran? Hah? Kemungkinan ka lahé jinoe. Dan ka lahé pih ureuëng nyan ka geupeuleumah, ka geupeurhot maruah, ka geupeurhot deurajat ureuëng nyan. Hana lé deurajat nyang seusunggoh jih ulama-ulama nyang neubanggakan lé ureuëng droe inoe. Nyan, na neuteupeue, hana lé deurajat. Hai inoe ka dari ulama inoe meuraih keu sibagoe umara, bukon na deurajat. Na neuteuke lé ureuëng droe na, na ureuëng droe na, ka kan ha-ha, ha-ha laju ureuëng droe na kan. Nyang na teumike lagée lôn teumike hana ureuëng droe na. Peue nyang beulaku di nanggroe Aceh, syedara lôn, syedara lôn, bék teungeut, beuteubuka pikeran bacut. Nyan, kon hana teubuka pikeran bansa Aceh ka leupah-leupah u luwa nanggroe maupun óh Malaysia geuteubiet, jangankan óh Malaysia geuteubiet, óh Jakarta keudeh geuteubiet kan. Watée geuwoe u Aceh ka geuteuoh kiban keuhidupan di nanggroe Aceh. Nyan bék lé tapeugah nyang dari Thailand maupun dari Singapura maupun dari Brunei bansa Aceh ataupun dari Jepang dan sebagai jih. Arti watée geuwoe u Aceh geuteuoh kiban keuhidupan di nanggroe Aceh. Perbedaan keuhidupan di nanggroe gob ngon di nanggroe droe teuh sangat jiôh that beda perbedaan. Nyang ureuëng jak u luwa nanggroe ka geuteuoh kiban posisi udeb. Nyan kiban udeb di luwa nanggroe, lam lingkungan luwa nanggroe, contoh lagée lôn. Ka lôn tuoh kiban keuhidupan di nanggroe gob. Sangat that jauh perbedaan di nanggroe Aceh ngon udeb di nanggroe sinoe. Meunan cit adak di nanggroe laén, geutanyoe lheueh kolot bangai dipeu-idiot teuh lom nyang seusunggoh jih. Hana dipeumeurdeka teuh sama sekali meubacut. Hana dipeumeubangun pih bansa dan neugara pih meubacut. Sot perekonomian, sot elektrik inoe, sot lampu, tiep uroe, tiep uroe Tuhan maté, sot jalan, sot peundidikan, sot perusahaan, teunaga keureuja hana bak geutanyoe, hana perusahaan. Nyan keuh rot nan geutanyoe ka dipeubangai, ka dipeujajah, ka dijajah. Nyang namun ureuëng droeneuh hana sadar lom, syedara meutuwah. Nyang keumpat, nyang keuh para keulompok-keulompok nyang peujuang-peujuang partai. Ureuëng droeneuh hana dipeuduli, beuneupatéh haba lôn. Meunyoe na hareuta ma neuh, hareuta ayah neuh, nyan keuh nyan ureuëng droeneuh neukelola. Meuseucara neujak mita lowongan keureuja hana i nanggroe Aceh nyan. Maupun nyang kana ijazah, ijazah nyoe, ijazah jih jeuet. Meunyoe hana ureuëng di dalam, hana peue neujak meulumpoe ataupun meunyoe hana neusorong péng diyueb meja. Nyan di Aceh, leumpah parah ka di nanggroe Aceh. Hana ci neucuba pike jinoe. Meunyoe memang nanggroe Aceh nyan maju, ka jameun ka maju. Inoe peungeurakan teuhadab keupeurjuangan Aceh hana peue tak meulumpoe, hana lé inoe. Ureuëng nyan ka maséng-maséng meuraih partai. Keupeurjuangan Aceh likot laju, sindirkan laju likot. Nah, nyang geupeulikot laju peurjuangan Aceh, peue-peue nyang jeuet geupeulaku, geupeulaku laju, laju hom geuh. Nya, ureuëng droeneuh nyang jeuet geupasoe ié, geupasoe ié. Meunyoe lagée lôn geujak pasoe ié lé ureuëng nyan, han keumah syedara meutuwah awai kupasoe seulendé lam keutupong. Ha, ban. Karena ka teuoh that kiban politik, taktik-taktik teungku-teungku nyang peubloe-peubloe agama dum ka teuoh mandum inoe ureuëng nyan. Hana peue gak peuteungku-peuteungku droe, kulha keu bu, kulhu keu beulanja. Hah? Nyan peureuté-peureuté harab gaji bak peumeurintah nyan keu nyan awaknyan. Nyan peureuté-peureuté harab gaji bak peumeurintah, ya, kuasa bak peumeurintah keu awaknyan. Nyan geutanyoe hana taharab gaji bak peumeurintah. Ya, hana taharab jabatan bak Jokowi geutanyoe. Hana peureulée nyan di geutanyoe. Kon nyan nyang utak teuh. Nyang ureuëng nyan bah geuharab laju jabatan bak peumeurintah, berarti geucok gaji bak Jokowi. Geutanyoe ilôn laén lom. Ilôn kuharab pangkat nibak Allah, kuharab pangkat nibak Nabi, kuharab gaji nibak Ilahi. Nyan ban Abusyik nyoe. Na neudoh, hana peureulée Abusyik pangkat nibak manusia nyoe, dan hana peureulée gaji nibak manusia nyoe. bak bos-bos nyoe hana peureulée. Nyang sangat that lôn meuharab pangkat nibak Nabi, lôn cok gaji nibak Nyang Mahakuasa. Kiban? Na saban peumikiran ngon ureuëng droen? Hana kan? Ha, ureuëng droen ka jeuet peujuang-peujuang partai mantong. Ilôn hana kupeujuang partai. Nyang tho mantong jeuet. Nyang neulaksanakan laju meunyoe memang ureuëng droen keuneuk peujuang partai, adak meujeuet bék neujak bansa Aceh lôn, rakyat Aceh lôn bék lé neujak. Ka jeuet sabe-sabe droe-droe mantong. Nyan sabe-sabe aneuëk murit droen mantong. Bék neujak-jak masyarakat Aceh, hai neutanggong singoh dosa-dosa masyarakat Aceh. Nyang dosa droe ka leubeh, nyoe neujak tanggong dosa droe ureuëng-ureuëng droen lom bak masyarakat Aceh. Ka jeuet neupiôh teungku keudeh. Meunyoe memang neukeuneuk peujuang agama Allah, tegakkan kalimah Allah, la ilaha illallah, beudeungon kareuna Allah, peujuang Aceh merdeka, insya Allah, han cre-bre bansa mulia. Bah, ha, nyan sagai. Nyoe gadoh neujak peujuang nyan partai-partai nyan, pajan an neukeuneuk jak cok Aceh merdeka, pajan an neukeuneuk peujuang inoe agama Allah. Nyang ka lheueh teudong inoe syariat Islam hana neukeumbangkan, hana neujaga. Kiban cara neujak peumeurdeka nanggroe lé ureuëng droen? Hah? Bék peugah syariat, bék peugah nanggroe Islam. Hah? Nyan WH keudroe, syariat keudroe. Hah? Lillahi ta'ala lôn peugah beuh. Demi Allah lôn peugah beuh. Aci neujak sigoe kawasan Bireuen maupun Lhokseumawe maupun Langsa maupun di Aceh Pidie di sideh. Aci neukalon beuseureuta neutreun keudeh u Banda. Aci neukalon peukateuen. Cukôp parah-parah syedara meutuwah. Poh-poh 4 malam, poh-poh 3 malam na aneuk inong nyang peugöt video lé bak keudè kafe-kafe. Hana patéh, karaoke rata sagoe meunyoe di Bireuen nyan. Di Lhokseumawe nyan karaoke pih rata sagoe. Di Langsa cit hana peue tapeugah lé. Nah, inoe tapeugah syariat Islam inoe. Tiep malam na hana tong pernah mising, hana nyang hana simalam. Hana patéh. Nyang peue peugah syariat Islam? Ma watèe dikritik lé Abusyik sinoe, inoe Kanada, neupeugah teuk Abusyik nyang salah. Abusyik salah jieb ibak. Ikei sinoe hantom kujak bak klab malam kujobe kukarek. Hantom kujak bak klab malam ilôn. Padahai meunyoe klab malam sinoe kon hai kon meutapeugah pih modern jeuet rhom aneuk péng lam pukoe. Neupatéh kupeugah. Nyang ban, tapi hana peureulèe lôn jak keunan. Inoe nanggroe Islam buet lagèe buet haram jadah nyang ka neupeubuet. Hana neuhargai syariat Islam. Hana neujaga syariat Islam nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Neupeugah droeneuh kaum muslimin dan muslimat. Peugah droe lom mujahidin. Mujahidin bak media sosial lam pap ma neuh. Nyoe. Nyang neupeubuet-buet hana jeuet. Neujak lé ma neujak keudeh. Nèk peuhanco nanggroe nèk kèe nyang na neuteupeue peujuang inoe kon keu agama Allah neupeujuang keu partai inoe. Neucok ija-ija reudak nyang neusampoe èk keudeh hana deungku hai. Bèk nyang na ija reudak ubé-ubé raya agama reuloh laju, akidah reuloh laju. Nyang gata, gata peujuang-peujuang inoe maséng-maséng peujuang partai droe. Keupeue, keu partai nyang na neuteupeue peujuang? Peue neupeujuang ilèe partai nyan? Hah? Nyang barokon nyang ka lheueh neupeujuang na manfaat, na faedah? Hah? Na jeuet keu buet? Hah? Inoe ureueng droeneuh keuneuk jak meukab, tapi droe-droe nyoe nyang aneh that ureueng Aceh. Deh bèk lé neumeukab, tapi droe-droe teuh. Di peumeurintah pusat ideh diadu domba. Bismillahirrahmanirrahim. Inoe peumeurintah pusat diadu domba. Karena ureueng Aceh jiteupeue memang pungo deungon péng, pungo deungon pukoe, pungo deungon sanjungan, pungo deungon pujian. Nyan ureueng Aceh. Nyan lam sifeuet ureueng Aceh memang kana meunyoe teukabô deungon ria cit hana peue tatanyong. Lôn beuisa embong luar biasa, kèe embong luar biasa cit. Keu nyoe lé, tapi lôn mupat kulawan embong. Nyan. Keu nyoe. Ka jeuet boh keudeh peunyakét bangai nyan. Bèk bangai sabe-sabe geutanyoe. Tanyoe bèk sabe-sabe lagèe nyoe, meunyoe sabe-sabe lagèe nyoe han keumajuan nanggroe Aceh, hana patéh. Hana keumajuan nanggroe Aceh meunyoe sabe-sabe lagèe nyoe teujadi di nanggroe Aceh. Sama sekali han membangun. Nyang na hanco generasi Aceh, rusak. Ya, rusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Meunyoe seujarah Aceh, hana peue tapeugah. Nyang cit ka jameun kon memang ka ipeulikot seujarah Aceh nyoe lé. Nyang tapeugah peue tapeugah memang. Jeuet keu dipeulikot seujarah Aceh kareuna ureueng droe teuh hana tabimbing, hana tapuka seujarah Aceh. Jadi nyang keu nyan, lam seujarah Aceh inoe hana lé. Nyang lam bak-bak rumoh sikula inoe hana lé seujarah Aceh. Keu nyoe, keumang keuneuk boh seujarah Aceh. Tapi ureuëng droeneuh hana sadar.